Дорооболорун күндү доҕоттор! Биһиги үгэс курдук иһирэх кэпсэтиибитин бүгүн салгыы ыытабыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр биһиги биир дойдулаахпыт, Балаҕаннаах нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Степан Иванович Дмитриев. Дорообо, Степан Иванович. Дорообо. Биһиги оттон бу өр сылларга мин культураҕа, эн бу халалтаҕа онтон үлэлээн, бииргэ үлэлээн кэллибит. Онон бу бүгүн бу аҕа табаарыспытын кытта кэпсэтэ олорорбуттан үрдээҕин үөрэбит. Уонна оттон дьэ кэпсэтиибитин бэйэҥ тускунан кэпсииргин кэпсииртэн хаҥалыахха. Ханна төрөөбүккүнүй, дьонуҥ-сэргэҥ туһунан билсиһэн. Мин оттон 1905 сыллаахха Нам бөһүөлэгэр балыыһатыгар төрөөбүтүм. Уонна ол Балаҕаннаах оскуолатын бүтэрбитим. Ол саҕана Балаҕаннаах оскуолата түөрт кылаастаах этэ. Онтон бэһис кылааска Нам оскуолатыгар баран үөрэммитим. Ону Нам оскуолатын бүтэрэн баран 1975 сыллаахха ийэм төрүт дойдутугар Дмитриева Анастасия Николаевна Толуйаттан төрүттээх кини дойдутугар баран биир кыһын кадровай булчутунан уонна фермаҕа сүөһү үлэһитинэн үлэлээбит. Онтон эттон алта сыллаахха Толуйаттан армия ыҥырыллан бу Дальневосточнай Кыһыл Знамялаах Дальневосточнай военнай округка Дальнереченскэйгэ икки сыл сулууспалаабытым. Онтон диэмбэлэнэн кэлэн бараммын бу Балаҕаннаахха Николай Егорович Васильев салалтатынан сылгыга үлэлээбитим. Ити сылгыга сылгыһыттыы ол саҕана Бу Сида Бараха холкуоска Иннокентий Көстөгүнэбис Сиидэрэп диэн киһи баар этэ. Профсоюз Ол буоллаҕа бу сылгыһыттыы ийэбин көрөн бу үчүгэй баа уол үөрэхтэн үөрэх ылбакка хаалыһыккын быһыылаах, онон хайаан да үөрэххэ бар диэн направление биэрэн миигин Дьокуускай куоракка Саха государственнай университетыгар баран туттарсаммын тыа хаһаайыстыба факультетыгар киирбитим. Онно киирэн биир сыл үлэлээн биир сыл үөрэнээппин кытта миигин тыа хаһаайыстыбатын профсоюһун председателинэн факультет киинигэр талбыттара. Онтон буоллаҕына туох Саха государственнай университетын студпрофкомугар тыа хаһаайыстыбатын профсоюз председателэ бары даҕаны иннинэ үлэлээбиттэр бу улуус студпрофкомун солбуйааччы председателинэн үлэлииллэр этэ общественнай төрүккэ олоҕор. Онон ол үөрэнэ сырыттахпытына Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын института тэриллибитэ. Якуттан арахсаммыт оннук институт буолбуппут. Онно эмиэ бу студеннар профсоюзун председателинэн үлэлээбитим. 1998 сыллаахха ыла үөрэхпин бүтэриэххэ дылы. Онтон үөрэхпин бүтэрэн баран манна дойдубар кэлбитим. Холкуос директорынан Платон Львов Платон Николаевич үлэлии олорор этэ. Холкуос директорынан. Онно миигин онтон бу Тамалакаан отделениетыгар ыыппыттара, анаабыттара. Онно Тамалакаан отделениетыгар бэйэм табаарыһым үөлэннээҕим Кардашевскай Александр Иннокентьевич управляющай этэ. Мин киниэхэ биригэдьиир лаһьеванигынан үлэҕэ киирбитим. Дьэ, халы кыайбат бириэмэҕэ үлэлээбитим. Ол кэннэ миигин бу Сидор Барахов сопхуос партком секретаря. Корякин Николай Павлович уонна бу Платон Николаевич ыҥыраннар хопхуоска туох зообесслужба диэн кэпсэтик тэриллибитэ. Ол начальнигынан уонна Исидор Барахов совхоз главнай зоосеканынан үлэҕэ ылбыттара. Оннуттан бу Платон Николаевич Львову кытта сылдьааш үлэлээбитим. Саамай билигин ахтар, ханыыр уонна күндүтүк саныыр киһим бу элбэхтик кылгас кэмҥэ да уолу үлэҕэ үөрэппит киһим бу Платон Николаевич Львов буолар. Оннуттан ону кытта тэҥэ бу партийнай үлэҕэ эмиэ Николай Павлович Корякин элбэхтик перебекайдаабыта общественнай үлэлэргэ. Онно райком экидэринэн Дмитрий Алексеевич Ноттоохов этэ. Иккис секретарынан Петр Иннокентьевич Иванов үлэлээбиттэр. Оттон бу саһылы кыайбат эрэ бириэмэҕэ мин онно үлэлээбитим. Ол кэнниттэн туох партия райкомугар ити райком секретарэ Петр Николаевич Иванов ыҥыран ылан бу Георгий Степановтыын кэпсэппиттэрэ. Уонна оттон бу Дүллүкү хопхуоска обком секретарынан быыбарга кыттарбар партийнай конференцияҕа коммунистар партийнай партиялаахтар быыбардаан онно талбыттара. Инньэ гынаммын бу Дүллүкү хопхуос партийнай кэмитиэтин секретаринэн дьэ сылтан ордук курдук үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьаммын Исидор Барахов хопхуос Исидор Барахов хопхуос коллективнай предприятие буолбута. Форматын уларытан онно Дмитрий Федосеевич Наумов үлэлии олорор этэ. Кини миигин бу балаҕаннаах хаһаайыстыбатыгар үлэҕэ ыҥырбыта. Онно оттон ону сөбүлэһэммин манна Дүллүкүттэн манна үлэлии кэлбитим. Хаһаайыстыбаҕа, Аллаҕана хаһаайыстыбаннай хаһаайыстыбатын коллективнай тэрээһинигэр онно үлэлээбитим. Үс сыл курдук үлэлээбитим. Ол, ол кэмнэргэ улуус баһылыгын быыбара буолбута. Ол быыбарыгар мин бу Чалбанов Михаил Самсонович миэхэ кэлэн тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ итэҕэллээх киһи наада диэн холобура этии оҥорбутугар мин киниэхэ сөбүлэһэн кэнди быыбарга киниэхэ үлэлээбитим. Ити хас сыллаах этэй? Ити 95 сыллаах. 95 сыллаах онтон ол быыбар кэнниттэн оттон Михаил Самсонович миигин үлэҕэ ыҥырбыта. Ону оттон мин сөбүлэһэммин тыа хаһаайыстыбатын управление начальнигынан 95 сыллаахха үлэҕэ киирбитим. Уонна бу 2011 12 сылга ыла онно тыа хаһаайыстыбатын управлениета үлэлээбитим. 11 сыллаахха ыла тыа хаһаайыстыба управление начальнигынан, онтон буоллаҕына улуус баһылыгын тыа хаһаайыстыба солбуйааччытынан манна баһылыкка кэлиэхпин үлэлээбитим. Оттон бииргэ ити кэмнэргэ мин бу Михаил Михайлович Донской Владимир Семенович Поскачины кытта үлэлээбитим, оттон Владимир Семенович кытта билигин да үлэлии олоробут. Ити курдук уҥастык эттэххэ. Оттон ити урук эн үлэлээбит кэмнэргин барытын биһиги ити билэбит, иһиттибит. Кыратык бу бэйэҥ дьонноргор, холобур бу эн оҕо сааскар кыратык төннө түһүөххүн. Дмитриев Уйбаан Дмитриевич манна кыһыл үлэһит холкуоска доктора Иван Игнатьевичка биригэдьиирдээбит. Бастаалын мэтээллээх биригэдьиирдээбит. Ону 1950 сыллаахха ийэм түөрт оҕолоох эбит. Ону аҕабыт буола бу быйан сыллаахха ыалдьан өлбүт. Ол ыалдьан өлөрүгэр ити эппитим курдук Түөрт кыра саастаах оҕолордоох хаалбыт. Ону буолла бу сорох дьоннор бу аҥаардас хаалла диэннэр аһынан игин Настаа хайдах дьэ олороохтугун оҕолорум да кыралар эбэт диэбитигэр Сталин Италияҕа хоргутулаан өлөртүө уһуоҕа диэбит. Ону уола Тохойут ийэм бэйэтэ кэпсээбитэ, оччоттон баччааҥҥа да иһин биир интригаан дьоннор бааллар. Ол эппиттэр үһү, аҕабыт татын ээ диэн эппиттэр. Ону истибит онно диэбиттэр. Онтон ылата мин дьэ бу Иосиф Виссарионович Сталины олох чахчы ол оҕо эрдэхпиттэн убаастыыбын. Тоҕо диэтэххэ, кырдьык даҕаны ийэм этэрин курдук ол судаарыстыба иһин биир оччоттон көмөлөһөр эбит. Онон бу Сталин кырдьык хоргуталаабатах. Ол ол саҕана Сталиҥҥа дьон-сэргэ итэҕэлэ, эрэбилэ оннук этэ. Олохпут тэтимэ да оннук хайыннаҕа. Ол иһин дьэ куруук мин бу Сталин диэн буолла даҕаны олох онто туһа улуу киһи. Ол гынан баран Иосиф Виссарионович Сталин эмиэ ити диэн кэмсээбититтэн сүрэхпэр быарбар ылыммыт буоламмын кирдик бу улуу киһи диэммин билинэбин. Онно ол туох мин эдьиийдэрим миигиттэн уон уонтан таххалыы убайдарым аҕа буоланнар бары эрдэ баран хаалбыттар, онон мин ийэбинээн олорбутум. Уонна ийэм буолаа бу бааннаах туһугар маҕаһыыныгар остуорас этэ. Ол кэмҥэ Опронова Анастасия диэн атыыһыт үлэлээбитэ. Так, онон Биллэр спасибаларга тиийдэр. Евсей Николаевич, Евсей Николаевич, Аркадий Николаевич, Аркадий Николаевич, Роман, Николай, Коля ийэлэрэ. Онно Сапородов Николай Николаевич эмиэ биһи оскуолабытыгар үлэлээбит, дириэктэрдээбит, Нам оскуолатыгар эмиэ оскуола дириэктэрдээһин диэбит улахан киһи баара оҕолор. Ол кэргэнэ этэ. Николай Семенович. Николай Семенович. Николай Семенович. Ону ол туох оннук отон сопхуос үлэтигэр кыттабыт уонна оҕо эрдэхпиттэн бэйэм улахан конфликтнай оҕо этим. Холобура, бу диэн кими да атаҕастаабыппын өйдөөбөппүн. Онно атаҕастаабатаҕым даҕаны. Онон холобура, оҕо сааһым чэ ийэбин кытта олох кырабыттан били аҕабыт суох буолан оттуур этибит. Онно кыра оҕус хотуур булан биэрбитинэн ол иккиэн, онтон иһин биир дьон көмөлөһөллөр буолла. Урукку тыа оҕотун быһыытынан. Тыа оҕотун быһыытынан. Сайын үлэлээн. Гынан баран ол атына диэммин аҕата суох буоламмын чэ ийэм бэйэтэ доруобай күүстээх эмээххин этэ. Точолуга наһаа эмээххин буолбатах. Инньэ гынан били үлэҕэ үөрэннэҕим дии. Кимиэхэ да элээнниир кыахпыт суох онон атын оҕолор курдук улаханнык оҕону оонньууну баппатаҕым эттэ. Ол сайын оттуубут чэ кыһыҥҥы өттө ийэм хотонугар бэйэтэ сылдьар уонна муус хаар иһин үлэтэ барыта оҕотох оҕотох буолла. То дьон дьоннорум бара баран аалбыттар атын оройуоттарга. Инньэ мин ол томо оонньуургут оонньоотоҕум дии. Онон баран оскуолаҕа куһаҕан олохтуу үлэлээбитим. Уонна ээ үөрэммитим уонна биирдэ даҕаны ол мэник-тэник диэн ким даҕаны ол ийэбэр үҥсүбэтэх буолуохтаах. Онно учууталым ким этэй бастакы учуутал? Оттон бастакы учууталбыт биһин учууталларбыт диэн биһиэхэ оттон ким Бүөтүр Петрович Жендинскэй уонна Петр Михайлович Жендинскэй, Зоя Алексеевна Зоя Алексеевна Мотуева да? Өссө фамилиятын билбэт эбиппин. Онтон мин Охоносовунан билэбин холобур. Ол оннук үлэлээбиттэр, онтон кэлин Клавдия Егоровна Кононова. Кононова үөрэппитэ. Бүтэһик өссө выпускной Клавдия Егоровна Кононова этэ. Онтон оттон Намҥа Нам оскуолатыгар эмиэ оттон туох үчүгэйдик үөрэммитим. Уонна оттон туохха БДНХ-ҕа бара сылдьыбыппыт. Онно Оскуола тохсуска дуу, ахсыска үөрэн сылдьан барбыппыт. Баар тахса син класс буолар. Онно ол Балаҕаннаахтан оттон мин этим уонна Намтан даҕаны арааһа мин быһалаах этим. Ороһу оскуолатыттан эмиэ Балаҕаннаахтан төрүттээх Павлова Роза Ороһуга үөрэммитэ, кини Ороһуттан баар этэ. Уонна дьэ биһини Николай Семенович Сопронов идиэйдиибит. Онно уолата үлэҕэ үөрэххэ үчүгэй оҕолору диэн аҕыйах оҕо барбыппыт. Сүүмэрдэммит оҕолор. Сүүмэрдэммит оҕолор. Сөп. Оттон бу билигин иккис сроккун диэххэ дуу, иккис талыллыыгынан бу биһи нэһилиэкпитигэр балааннаахха баһылык буолан олороҕун. Бу үлэҥ туһунан кэпсэтиэх. Онтон балааннаахха мин дьиҥинэн туох Ити эппитим курдук 12 сыллаахха дылы тыа хаһаайыстыба управлениетын үлэлээбитим. Ол гынан баран олох эрдэттэн Иван Николаевич Харитонов баһылыктыы олорон ыҥырбыта иһэр. Иван Николаевич Харитонов усталым даҕаны уонна классоводум. Онон бу Балаҕаннаахха кэлэҥҥин баһылыкта өрөспүүбүлүкэниин үчүгэйдик халалтаны даҕаны өрөспүүбүлүкэ дьонун-сэргэтин даҕаны үчүгэйдик билэҕин, онон бу эн нэһилиэгиҥ сайдарыгар кэлэн көмөлөс диэбит. Эрдэ өссө баһылыктыы дэнэр. Онтон ону ылыммытым уонна эрдэттэн оннук холобура балааннаммытым бу балаҕаннаахха быыбарга кыттыам диэммин. Онно тоҕо быыбарга кэлэн кыттыбытым. Кыттаммын онтон баһылык буолбутум. Оннотон хаамай сүрүн хоруппут диэн маннык этэ. Бу Балаҕаннаах нэһилиэгэ туох били өрүс уҥуор Юрий Николаевич Прокопьев баарайдааны манна газ ситимэ бырайыак оҥоһуллубута. Ити ол оҥоһулларыгар буола Балаҕаннаах холобура өрүс уҥуортан кэлэр гааска холбонор диэн проектаммыт этэ. Орто түҥ месторождениетыттан бу маҥааһынан кэлэн өрүс уҥуоргулары хабан кэлэригэр быыкай арыытынан мантан балаҕаннаах онно кэлэригэр балаҕаннаах холбоон бу манна гаас ситимин холбуур былаан баар этэ. Ити ол саҕана Штыров Вячеслав Анатольевич президент этэ. Онно ол иһин буола бу балаҕаннаах гаас хаалбыт. Дьэ хайдах эрэ били оччотуга курдук этэ, гаас кэлэн ааспыта. Нам биһигиттэн буола баара уһуга 5 километр ураһалааҕынан. Онон буоллаҕына биһиги гааһы буоламмыппыт. Ол иһин буолта правительство учуотугар Онно улуус баһылыктара этэн туруорустахтара аҕай ол Донускуой да буоллун, Поскачин да буоллун, холобур Харатыанап да буоллун элбэх элбэх туруорсуу бардаҕа дии. Правительство мунньаҕын аайыттан манна гаас аттынааҕы Намҥа баар биһиэхэ тоҕо оһоҕой диэн элбэх туруорсуу баар бэһэт. Ол иһин буоллаҕына Иван Николаевич Харитонов эппитэ, оттон мин гаас боппуруоһа олох кыаллыбата, кыайбатым диэн. Олох эрэнэрэллэр да хаһан да толорботтор, онон дьэ бу боппуруоһу олох быһаарыс диэн миэхэ дьэ көрдөһүү да сорудах курдук эппитэ. Онтон мин ити Егор Афанасьевич Борисов диэн республика президенин кытары ол саҕана кини министрдииригэр тыа хаһаайыстыба министрлигииригэр үчүгэйдик билсибиппит. Онно кини ол кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын партиятын тэрийбитэ. Ол тэрийэригэр биһиги Дмитриев Гаврил Гаврильевичтиин сүрдээх эмиэ талааннаах үчүгэй уол таххан испитэ. Ол ветеринарнай департамент солбуйааччы начальник этэ. Онно билигин Ил Түмэн депутата Христофорова Мария Николаевна ол кэмҥэ эмиэ министерствоҕа үлэлээбитэ. Биһиэхэ хадаанньа биэрбитэ. Бу Тыа аграрнай партияны биһи тэрийиэхтээхпит диэн тыа иһигэр көмө наада, онон партия тэриннэхпитинэ эрэ тыа хаһаайыстыбатыгар үбүлээһиҥҥэ Россияттан да хантан даҕаны элбэх үбү Россияттан иһин даҕаны саха иһириттэн да үбү-харчыны буларга тыа дьонун өйүүргэ наадалаах партия буолуо диэбитэ. Ону уолатым мин хорудаҕым диэн бу Бүлүү үһүннүгэр ол партияны кирди уол Егор Афанасьевич хорудаҕынан элбэхтик үүрэн-көтөн тэрийбиппит. Ол партияны. Ол кэмтэн ылата мин Егор Афанасьевы кытары халаайаччы да быһыытынан, киһи да быһыытынан үчүгэйдик билсибитим. Уонна кини үлэлиир кэмигэр кини ыытар политикатын үчүгэйдик билэр киһим буоларын быһыытынан өйүүр этим. Ол да быһыытынан бу Егор Афанасьевичка мин приемҥа киирэммин Балаҕаннаах диэн нэһилиэккэ баһылыктаан эрэбин. Онно уола бу гаас суох диэн эппитим. Онуоха кини эппитэ, дьэ гаас үп-харчы билигин олус уустук, онон гаас боппуруоһун дьэ быһаарар уустуктардаах буолуо гынан баран көмөлөһүөм диэбитэ. Уонна Галина Николаевна Данчиковаҕа бэйэтин кабинетыгар олорон мин истэн олордохпуна хордох биэрбитэ. Бу балаҕаннаах нэһилиэгин баһылыга Дмитриев Степан Иванович киирэн олорор. Мин уруккуттан үчүгэйдик билэр, тыа хаһаайыстыба бииргэ үлэлээбит киһим. Онно көмөлөһүөххэ дии. Онтон ол кэнниттэн бу баһылыктар съезтэрин буолбута республикатааҕы. Ол съезд кэнниттэн бу туохха Галина Николаевнаҕа биһиги Владимир Семенович Поскачин, Отов Герман Егорович, Кэнтик баһылыга Валерий Валерьевич Николаев буоламмыт приемҥа киирбиппит. Онно киирэн хас биирдиибит, хас биирдиибит холобура бэйэбит наадабытын туруорсубуппут. Онтон мин буолаа бу Егор Афанасьевич Галина Николаевнаҕа эрдэ эппит буолан эрэх-турах курдук этим. Уонна ол иннигэр бу бу правительство председателин солбуйааччыларыгар сылдьыталаабытым. Олор буолан онтон предварительнай кэпсэтии баар этэ. Инньэ гынан Галина Николаевна онно миэхэ сразу эппитэ о туох бу боппуруоһу тохсунньу хаҥатыгар бу үлэһиттэр каникуллара бүппүтүн кэнниттэн кэлээр онно баһаарахпыт диэн. Оннук курдук газ боппуруоһа баһаарыллыбыта. Инньэ гынан 2016 сыллаахха газ манна кэлэрбиппит. 15 сыллаахха дьаһал таххыбыта. Бу Балаҕаннаах нэһилиэгин гаастааһын туһунан 16 сыллаахха манна подрядчиктар кэлэннэр үлэлээннэр газ ситимэ киирэн манна газ уотун умаппыппыт. Онон ити Егор Афанасьевичка мин олох улахан махталлаахпын. Кини быһаарбатаҕа буоллартан билигин да өрүс уҥуоҕун гааһа турар, онон бу балааннаах чуоткайга чуокка гааһа буолан буолара биллэр этэ. Онон ити Егор Афанасьевич халайааччы даҕаны оттон ылынан инник боппуруостары быһааран кэбиһэн эмиэ сөп диэн миэхэ өйдөбүл киирбитэ. Онон чэ бу малааннаах нэһилиэгэ гаастанан билигин уже хаһыс да сыла буолла, оттон үөбүт тухары гаастах олорбут даҕаннабыт диэн. Оттон оннук. Дьэ, оттон биһиги бу манна олорор дьоннор бу куораттан бэйэбит харахпыт ортотугар эн үлэҥ бүтүннүү көстөн турар. Ол курдук ити аҕыс квартиралаах дьиэ тутулла турар, түөрт квартиралаах эдэр специалистарга аналлаах эмиэ ити дьиэ тутуллан сотору түмүктэнээри турар. Ыраас ууну хачайдыыр станция тутуллан үлэлии турар. Уу ситимэ тардыллан эмиэ оттон тардыллан оттон эмиэ бары абыранан олоробут. Ону таһынан суолбут быһаарыллыыта бөһүөлэк иһинээҕи суолбут токурук үчүгэй туруктаах турара барытыттан эн салалтаҕынан эн быһаччы туруорсуугунан барыта үлэ оҥоһулуннаҕа дии. Оттон билиҥҥи. Киһи бары оттон этэринэн сорох дьон этэр оттон бу ыарахан кэм кэллэ диэн сорох дьоннор саамай үчүгэй табыгастаах олох кэллэ диэн этэллэр оттон билиҥҥи биһи олорор олохпутун онон эн билиҥҥи аныгы олоҕу хайдах көрөҕүнүй туох дии саныыгыный? Ити олох үчүгэй вопрос. Оксанан мин ол били баарын ийэбин ханаан ааспытым. Бу Иосиф улуу Иосиф Виссарионович Сталин бу былааһыгар, сэбиэскэй былааһыгар иитиллибит уонна партийнай эйгэҕэ кыратык төллөһөр буоламмын олох сэбиэскэй өйдөөх иитиллиилээх киһибин. Онон буоллаҕына бу дьон туһа диэн өйдөбүл миэхэ күүскэ баар. Дьон туһа диэн. Ол иһин буоллаҕына чахчы бу нэһилиэкпэр туһалааҕы оҥорбут киһи диэн ол хамнас эрэ туһуттан буолбатах былаас эрэ туһуттан буолбатах оннук өйдөбүл миэхэ баар. Уонна ол Балаҕаннаахха Николай Егоров салалтатын аһылгыһыттаабыттан ыла ханна да харыс да хамсаабаккабын бу улууспар үксүн тыа хаһаайыстыбатын үлэлээтим. Инньэ хайдах эрэ били дьон нэһилиэк сүөһүлээх, сылгылаах буолуоҕун баҕарабын. Нэһилиэк холобура этэргэ дылы дэлэйэн хаалбакка дьон тэҥэ олоруон баҕарабын. Ол курдук аамай үчүгэй бу быһаарыныыны ылбыт эбиппин диибин. Тоҕо диэтэххэ, билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн даҕаны холобура сүөһү ас кылын аайы көҕүрүүр да этитэххэ мөккүөр буолбатах, эбиллибэт, конечно. Холобура бу куруук этэбин, бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн баара-суоҕа 70 тыһыынча эрэ ынах баар эбит. Билиҥҥи туругунан ыанар ынах. Онон буоллаҕа бу 2016 сыллаах ити гаас киирбит сылыгар бэйэм бу эдэр уолаттары кытта кэпсэтэн Уйбаан Алексеевич Егоровы уонна Петр Валерьевич Кардашевскай диэн уолаттары кэпсэтэммин бу бааһынай хаһаайыстыбатыгар хаҕылааччы пиэрмэ кыттыҥ диэн кэпсэппитим. Бу уолаттар мин тылбын ылынаннар түөртүү, биэстии эрэ сүөһүлээхтэр этэ. Онтон бу граны баран Минсовхозка үлэлэһэн кыайбыппыт ол конкурсу. Ол кыайан билигин ити уолаттар дьэ 25-тии ынар ынахтаннылар, 60 чалыы тахса сүөһүлэннилэр. Балаҕаннаах сүөһүтүн практически ыанар ынаҕын аҥаара бу икки уолаттарга турар. Онон бу кэскиллээх хоһорлоппуос уолаттар дальше халлан тохтоон хаалбатахтарына Балаҕаннаахха Балаҕаннааҕы инники өттүгэр производственнай салаатын тутар уолаттар. Уонна оттон биир ити үлэлэри барытын ааттаан аһардым, ону мин хатылаабаппын. Онон хаһан баҕарар үлэҕэ аҥаардас баһылык тугу да кыайбат. Холобура, ити эппит түөрт кыбартыырабытын төһө да билигин подрядчиктар бытаараннар бу бассейҥҥа дуо тутулла сатыыр да буоллар, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ити комплексное развитие сельской территории диэн программаны өрөспүүбүлүкэ улууһун үс эрэ нэһилиэгэ кыайбыта. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн. Ол үбэ даҕаны 25 эрэ мөлүйүөн этэ. Ол 25 мөлүйүөнтэн 10 мөлүйүөнүн бу Балаҕаннаах нэһилиэгэ кыайбыта. Ол иһигэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үс диэтим, Үөһээ Бүлүүгэ биһиги буола Балаҕаннаахтар. Оннуттан мин холбуйааччым Туйаара Андреевна бу программаны оҥорууга, докумуоннарын оҥорууга үрдээхтик үллэспитэ. Ол түмүгэр кыайаммыт ити тутуу бара турар. Уонна софинансирование быһыытынан бу улуус баһылыга Владимир Семенович Паскахин бу 4 миллион 400 биэрбитэ. Онон буоллаҕына 15 мөлүйүөннээх тутуу бара турар. Ити итини таһынан эмиэ бу токкуй баарата бу спортивнай бу балаҕаннаахтан элбэх спортсмен тахсыбыт дойдута урукку өттүгэр. Онон буола бу спортсменнар ситиһиилэрин көрдөрүөххэ, кинилэр ааттарын-суолларын үрдэтиэххэ, үрдүктүү тутуохха диэн өй-санаа киирбитэ. Ол иһин бу биһиги Билигин ити спортивнай сквери оҥордубут. Онно эмиэ Россия благоустройство программатына онно эмиэ Сардана Сергеевна Никифоровна үрдээх үлэлэспитэ. Онон бу билигин онно бу сквербытыгар өссө бу биһиттэн төрүттээх манна олорбут, биһини кытта элбэхтик алтыспыт буойун бөҕөс Никита Докторович Бусердаан бүөһү кэлэн турда. Онон холобура ити эмиэ били историябытын холобура кэҥэтэргэ диэҥҥэ эмиэ үчүгэй буолуоҕа. Онон ити испэсэлиистэр элбэҕи оҥороллор, элбэҕи кыайаллар. Онон ити барыта кинилэргэ тирэҕирэн үлэлээтэххинэ, онуттан хороҕор сорох дьоннор эмиэ сэбиэскэй былаас курдук эмиэ ол балаҕаннаахха дуу, Намҥа дуу холобура туора ананан кэлэрин курдук санааччылар бааллар эбит. Гаас бэйэтэ үүрэн кэлбитэ буолуо диэн ити искибиэр да квартиралар даҕаны оннук өйө-санаа баар эбит. Ким баар ким да ким да баһылык буолбутун үөнтэ бара үлэлэр бараллар диэн. Даже оннук оннук өйө-санааны биэрэ да сатыыр дьоннор бааллар. Уон ити этэн аһарбыт ити аҕыс квартиралаах таас дьиэ фундамена түстэ ити эмиэ бу хаарбах дьиэлэри көһөрүү программатын дьэ олоххо киирбиппит иннэ даҕаны оттон улуус киинитин кытары биэс эрэ нэһилиэккэ улуус үрдүнэн ити программа киирбиппит. Онон буолаттан биһиги хайаатарынан хатанарынан үлэлэһэ сатыыбыт, программа киирсэ сатыыбыт, инники өттүгэр киирсиэхпит дии саныыбыт. Онон бу тыа хаһаайыстыбатыгар хаамыы сөбүлээбитим диэн бу биһиги биир дойдулаахпыт Республика Ил Дархана Николаев Василий Сергеевич бу 2021 сылтан кэтэх ыал ыанарынааҕар 35 тыһыынча субсидия биэрэр буолла. Ити сүрдээх туһалаах үбүлээһин буолар. Онно эмиэ биһи балаҕаннаахпыт дьоно кыттыахпыт уонна сүөһүбүтүн хаама кылаабынай өбүгэттэн өбүгэттэн илдьэ кэлбит дьарыкпытын сүөһүбүтүн эһиниэхпитин наада. Уонна төһө да баарын ыйыппытын ол хайдах үйэ кэллэ диэбитин иһин үйэ диэн оттон үчүгэйдээх даҕаны куһаҕаннаах да диэбит курдук һэп. Ол үчүгэй өттө диэн билигин биһи газтанан олоробут урут манна газ суоҕа этэ холбут оҥоһулунна ити эмиэ үйэ Россия үбүнэн оҥоһуллар буолар сайдыы Россия үрдүнэн сайдыы тэтимигэр олоҕуран онон хайдах да куһаҕан үйэҕэ олоробут диир кыах суох эбит. Уонна онтон туох дьэ билиҥҥи үйэҕэ киһи доруобай буоллаҕына холобура бүтүн илиилээх-атахтаах буоллаҕына билиҥҥи үйэҕэ үчүгэйдик олоруохха сөп диэн өйдөбүллээх. Холобура сүрэхтээх киһи билиҥҥи да олоххо олорор дии. Оттон Степан Иванович билигин бу эн халайан олорор нэһилиэгиҥ балаҕаннаах олохтоохторугар, кини ыччаттарыгар инникигэ баҕа санаа. Оттон инники баҕа санаам диэн туох бу орто дойдуга төрөөбүт киһи биир да киһи куһаҕаммын дэммэт эбит. Мин оннук дьону истэ иликпин, мин куһаҕаммын дии. Мин үчүгэйбин мин эмиэ түөһүн охсун сылдьар киһи эмиэ оһуохат. Ол гынан баран мин этиэм этэ бу уопсайынан хайдах эрэ инникигэ эрэллээх буолуохха наада, сүрэхтээх үлэһит буолуохха наада. Кыра нэһилиэкпит быһыытынан бары биир өй-санааҕа киириэхпитин наада. Нэһилиэги үс түөрт аҥыы хайытымыахха наада. Ханнык да баһылык олорбутун иннигэр ким биир үлэни ыыта сатыыр. То, конечно, ол баһылыктан эмиэ тутулуктаах ол үлэлэр хайдах бараллара эһэт. Олоҕор баһылык кириэһилэтигэр олордум да ол үлэ барыта сүүрэн кэлэр диэн буолбатах. Онон салайааччы хаачыстыбаттан уонна салайааччы тэрилтэтин үлэһиттэрин кытары ол бу культура да үлэһиттэрэ буоллун, атын даҕаны тэрилтэ, оскуола да буоллун бары хайдах эрэ биир өйгө-санааҕа Үлэ бэрээдэгинэн. Оттон киһи киһини, киһини кытта тапса оһоҕун сөп. Киһи киһини кытары баар этэргэ дылы араас холобура сыһыаннаах буолуон сөп гынан баран, үлэҕэ ол барыта умнуллан, үлэ туһугар Бары биир өйүнэн санаатынан олордохпутуна, ол барыта кыаллар кыахтаах. Онно хаастаах көлүөнэ биһиги эдэр дьоммутун үчүгэйдик иитиэхпитин наада. Эдэр дьоннор бары этэргэ дылы арыгыны улаханнык батыһан испэт. Да улаханнык буолта вообще арыгыны батыһан испэт. Холобура буолуохтаахтар, үөрэхтээх буолуохтарын наада. Онтон биһиги оҕусанан киэн туттабыт. Бу күн бу икки оҕобут биһиэннэрэ билигин бу миирнэй ЕГУ салаа СВПУ салаатын бүтэрэннэр уже Баахтабайга Маахтабай ньыманна үлэлии дьаллар дии. Холобура, Нелиска Алеша уонна Прокопьева Настя. Настя. Холобура, биһи итинник бу хаамай сайдыылаах уонна үптээх-хачылаах алааты алмаас буолар. Холобура, тэрилтэтэ онно кини биһиэн итинниктэри киэн туттабыт уонна оҕолорбут үөрэниэхтэрин наада уонна отто бары балаҕаннаахха олоруохтаахтар диэн буотах. Ким эрэ хайдан үрэхтэнэн атын дэһэги барбыттарын иһин биһи оҕолорбут диэн биһи киэн тутта сылдьарбытыгар Дойдуларын аатын үрдүк дойдуларын аатын үрдүктүк тутуохтарын наада диэн өй-санаа киирэр. Ол, ол туһугар биһиги холобура билигин олоххо дьулуурдаах буолуохтаахпыт. Оннуттан түмүккэ этэбин бу биһи мөккүөрдээх оҕус тобуллар холобура Бу Өлүҥнээх диэн сиргэ Оленинскай куорат турбут диэн биһиги Георгий Кардашевскай диэн эмиэ учуонай балаҕанаатын төрүттээх киһи уруйан хаалларбытынан биһиги элбэхтик билигин хаста даҕаны итини бу саха иһитиннэр билиһиннэр компаниятын аҕаламмыт уһултардыбыт. Валерий Гаврильевич Богопулев уонна Петр Михайлович Кардашевскай буоланнар итиннэ элбэхтик үллэстибит. Инникитин да үлэлэһэр кыахтар бааллар. Онон биһиги төрүкү историябытын холобура биһиги билиэхтээхпит, ааспыт историябытын, ону алгыахтаахпыт. Уонна даже бу Махапулев Гаврил Лөкөй диэн киһи улахан улуу биир да киһи баара бу куорат суолун оҥорбут киһи баар, кэмнээбит киһи. Ол кини эмиэ юбилейы сылын чуоккайдаан буолуохтаах бу киһибит аата эмиэ билигин пока үһүйээҥҥэ эрэ сылдьар курдук гынан баран бу Бүлүү үһүнньүгэр даҕаны ол Саха иһигэр ити суолу кини оҥорбут киһи баар. Ол киһи аатын эмиэ үйэтитэн, кини аатын дорҕоонноохтук ааттатан, былыргы дьоннор ким тугу оҥорбута, хайаабыта барыта чуолкайданыахтаах. Онон буолан ити туох биһи билэр билэр дьоммутун холобура хайыахпытын наада. Билэрбитин да билбэппитин даҕаны ол төрүт урукку дьоммутун барытын аат үтүө ааттарын тилиннэриэхпитин наада. Онно тилийбит Елена Егоровна Попова сүрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбыта. Ити, ити кинигэ биһиэхэ үрдээҕин көмөлөһөр. Онон холобура иннигэ өттүгэр оннук эмиэ баҕа санаалар бааллар. Итини хайдах эрэ кэпсээн быһыытынан кинигэ да кинигэҕэ да кыбытан холобуру үйэтитиэххэ сөп. Дьэ, Степан Иванович, бүгүн биһиги көрсүһүүбүтүгэр кэлэн кыттыбыккар махталбытын биллэрэбит. Эйиэхэ инники үлэҕэр ситиһиилэри уонна доруобуйаны баҕарабыт. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата биһиги Балааннаах нэһилиэгин баһылыга, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Степан Иванович Дмитриев. Аныгы көрсүөххэ дылы күндү доҕоттор.